Lasi current minister si nangtum aphan nangvangpilo, itum MLA ke pen chingvaisi, dak local MAC, Headsing Rongphar ke pen chingvaisi, nangtum dak Arting area adon tin ta current kelongji aphan, nangtum nangklem ponpidetpo pusi nangtum aphan lamchak nangpilo don maletum. Don maletum, dak det kali, Socheng constituency along, nani jongsi current kelele adim dolang pulote, nelitum ningkan isi angbong, Karbi Anglong atok ano, current apeleji aphan, minister ke IP pen itum chingvai ponbomlo, lapen keklem ponji aphan itum bor-i ponpo pusi nangtum aphan lamchak nangpilo don maletum. Laso atovar ta ketangte dolang. Momi Enterprise pu atumsi keklem. Lasi mo ta neli chingkilo. Non chiklo jonni aphi nangte alangtum laso atovar ta petang-ikpo. Lapen ke hala tonom ketangte an tame alangtum prapjin pen kepetangji aphansi bor-i ponpo pusi neliphan mo lamchak nangpilo don maletum. Don maletum, nangtum dak Pinpur alo dopik. Kijun alang pen chenglok, medical sub center pen chenglok, community hall, Arting bi along nangji pulo, pen stage nangji pulo, playground lahai nangji pulo, lapen ke school dak LP school along, la kekimji aphan pen hanglo, lasi voreng alar sai, lahai tame, nelitum local MAC pen, local MLA pen chingvai pen, nangtum a-Pinpur along, la ningkan isi angbong keklem ponji aphansi nangtum aphan lamchak nangpilo don maletum. Don maletum, kopi pulo laso arlong kelok nelitum Karbi Anglong Autonomous Council pen pidangkok ke, je nelitum akaprek kaprek asai kedeng ponji aphan, tovar pen chenglok, kijun alang pen chenglok, school building pen chenglok, open stage pen chenglok, field development akam pen chenglok, lahai keklem ponji avarsai halong nelitum pilo, laso ke itum Karbi Anglong Autonomous Council pen longpo. Je non Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma si Mines and Mineral Department, dak Karbi Anglong Autonomous Council si ilitum alongsi dak nangbi-iklo, lapen ke ilitum Karbi Anglong Autonomous Council pen tame aphrang ilitum revenue longle. Non pen ke ilitum Karbi Anglong Autonomous Council along pen pharo isi lo pulote ilitum abangke sokep ke ilitum Karbi Anglong Autonomous Council si longdunpo don maletum. Don maletum, dak Karbi Anglong laso arlong kelok non ka-survey ta nongpho adim do, nongpho adim do si ilitum pithai lo pulote la ningkan isi angbong Karbi Anglong Autonomous Council kuti pho tangka ilitum dak Karbi Anglong Autonomous Council longdunpo don maletum. Lalo longlo pulote ilitum akaprek kaprek asai angdeng tame ilitum dengpon longpo, ba akaprek kaprek asai angdeng tame ilitum keklem ponji avarsai long-ikpo don maletum. Don maletum. Don ningkan pho, nangtum no chukidantang, dak Headsing Rongphar akehai aphan ongdung vote pen nangtum alangliphan kapehai apot, Team Karbi Anglong aphan nangtum ahirjume lapen nangkacherap chetodun apot, Langting ahavar kedo-an arat atum aphan, neli nangtum aphan lakha un-e pin nangtum aphan kachoro lapen kurvangthu lapen kardom pajirlo don maletum. Don maletum.